Uttom, ati uttom, very good, very, very, very good. Choro parpik alo jirpo jirpi nangtum aphan nangtum methenglo lapuson alam nangkethan pen nening nangpangsam, jada pen nening nangklo, jada po, choro parpik alo de. Pini ne nangtum aphan ladak nangkehang emergency mate ne non amat nangtum aphan nangkethanji alam abang lapu henlo. Itum madu sitame arjulonglo lapente news along sitame theklonglo. Itum kachinghon nai mate itum ning kachethe nai akehai Angtong Ingti Kathar sodet pusi arjulo. Lasi non amat birta kiripdun long ateng te akehai Angtong Ingti Kathar keso masapso me muchotlo lapente hem chevang long-etlo pusi chethan rinti. He, kopi pu ha korok nang ningje akehai Angtong Ingti Kathar keso me muchotlo lapente hem chevang long-etlo pu ha. Oh my God, masapso ke kematha arjang muchotlo laho, mederpik pu ma pulo, medaphranglo, me parlo, arnam ahirjumelo lake, lapente Karbi Anglong arat ahirjumelo lake. Melo tu mati ko buklui, me pame me pu abang e nangkachini tahai po sitame, keme kemelo lapente hospital along pen ke hem abang chevang long-etlo, lasi neta birta karjudun long pensi, itum jirpo jirpi do-an si chetong lapsi chethan nang pulo dei ko, labang ke very very good news lo mati ko. Rora, nang nangkethan pen nening ingsam, jet nening klo, jet alo komentu si keme serak rak bom ma pulo meme det na pu ta kematha kesungdun onglo, non ke nang nangkethan me-etlo hem chevang long-etlo pu nangkethan pen karjulong pen amat nening ingsam, jet lo. Mai, la-an kematha chepasungdun are nang me mati ho, me vekji pu ne ke chini vek le aphrang meda chini ne ke, karjulong pen ta medaphrang pu ne ke chini, athema itum Karbi Anglong arat kachinghon nai, lapente ning kachethe nai akehai Angtong Ingti Kathar henlo mati, lasi anuttin ta laphan ke arnam ardom pirelo lapente anuttin ta hirjume pidun replo, lasi medaphranglo lake.